guayna neihlamei Sunday tuang greetings di tuang e. Taw hei kandih khou lena rap ripian asu nai bam khwan sini ta, aniu tu tuang rikhelou pan aniu hei gaymei Sunday hei taw tuang tuang e. Kumna mei taw hei online service zauc bam guay rui mei lu hei kalung kalung ni kumna tat cham na, guayna suan cham khou twna, sa ni tuang e. Ravguangc hei gay e. Akumhna Ravguangc hei gay e twna nang ai sa ngam nina cho? Lu rui taw swan kei kanei Ravguangc hei gay e, sarin param gay e, gay liangmei Ravguangc kiu e twna aniu lu rui na swanna kei kan the. Ravguangc gay e twmei tei aniu tabui hei rui thay kan cho? Ravguangc gay e twna aniu hei sa pat nimei hei, Ravguangc ti hei aniu ana diang rui kamei tei thay diang guang pui kan khou kamei gay e twna aniu sa ngam puni. Thow puni Ravguangc khou ana guang kamin guay ti thu Ravguangc hei gay e twna sa ngam puni e. Ai ganv khat ta kalam thay thuy mana ai kamei ta nduang diak mana kalam ai thay mana kamei hei gay e twna ai sa ngam mak ge. Kummei sa kanduang diang guang lana kamei hei, ai rui na kalam thay nthan thik thei pui khang kamei simei e gaymei twna ai thay pat puni. Kumna kamei ta nduang min guay pui khang khou karam gay karam si ta ai thay pat puni. Kummei zaeng khou rui na sei hei Ravguangc na gay e twna lu rui swanna bammei aniu mei gayna rui swanna bam tuang the. Ravguangc hei gay e twna sa bam kiu adih kam gay bam tuang cho twmei thay ni ta aniu Ravguangc ta thay min bam ge nai e twna kumna sa e. Psalm simeipu kalumlu 34 tuang 8 khou ta kumna hylou e. Kalumlu 34 tuang 8 khou ta kumna hylou e. Ringhpouc hei adih gay cho twmei nang bap zauc o. Kakhou duploumei nunc tei sangaymei nunc e. Ravguangc hei adih gay cho twna nang bap zauc o. Ravguangc adih gay cho twmei nang guang zauclou. test and see. Ravguangc hei gay e twmei aniu guay kauc pa ngam bammei hei tabui sw twna chap khou karam gay khatni kamei di hei aniu guay minna thay guay tu kang khou kamei hei gay sa nge tei aniu guay kumna kauc pat puni the. Asei hei nang Ravguangc ram gay ta thay makna lungc bam tuang cho nzian guay le. Ravguangc tuang ram gay hei Ravguangc ta aniu thay min guay kang khou aniu tuang personal experience khou nai lana Ravguangc ta gay e twmei sa pa ngam ne. Psalms kalum nu hymeipu hei mpaap zauclou, nangniw na Ravguangc ta guang zauclou, Ravguangc khou nangniw na nganglou zauclou, karam gay ta sa dat ngam bammei ram gay di the. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc ringhpouc hei adih gay cho twmei nang bap zauclou twna sa e. Nzian guay le, aniu Christian sw the, aniu Rav lwmmei the twna bammei kummei zaeng Ravguangc ram gay ta aniu thay ta makna lungc bammei nai bu cho. Aniu Ravguangc ram gay ta guang bap zauc khou Ravguangc di hei aniu thay min guay rui thei karam gay ta aniu thay diang khe puni e. Kum tei Ravguangc hei tabui sw bi zaeng khou rui gay e tw tuang cho, mpeyna nai e. Ravguangc hei gay e twmei lam hei mpeyna nai e. Kummei cho ke ai mi kaguayna ta raclou ge, kalam khat kaneina ai sei kumna raclou mei aniu khou share swlouna taanv puni e. Ravguangc ram gay, Ravguangc hei gay e twmei hei tabui han how bo bi kan khou, Ravguangc hei gay e twna tabui kumna nang ai sa ngam tu cho bi kan khou, number one ai rui sa nimei thu, kamei rui na ata nzianlou e. Kamei ata nzian bi zaeng khou Ravguangc hei gay e tw tuang e. Karam nzianlou hei kum bo bi kan khou, kara aniu maansei na na ramzian hei limit nai e, boundary nai e. Ai akai kakhun khou anow ta nzian puni, ana nunc guay ta nzian puni, akai kakhun apui apu nunc guay ta nzian puni, mi ramzian kahak ti kum ai kaning kagaymei ai nzian tang ngam mak ge. Maansei na ram swan kiu mi ti the. Kaning kagaymei ta heikumna ta kapaeng kazauhmei nunc guay ta ai akai na nunc guay ta nzian kum ai nzian tang ngam mak ge. Maansei na na ramzian hei ai mi thei bung akhatna sina guang bi kan khou, ana le ganv khat puna hei kalup bam bi kan khou, ai mi thei bung tei mi rammei na khang tini ni tuang, na khang tini puni, aramzian hei bai de. Maansei na na ramzian bai e tw tuang e. Maansei na na ramzian na mi khou tei nai e. Kummei zaeng khou rui na aniu ramzian ta boundary nai e, limit nai e. Kummei zaeng Ravguangc ramzian ta boundary mak ge. Aniu guay ta machammei khan mak ge. Lungcsimeipu, lungcgaymeipu aniu khou mi chammei khan Ravguangc khou thu mak khe twna sa e. Kaikhunc na kamei hei kalun gayna kalun sini mi tini zauh mak ge. Kamei hei Indiamei ni, South Africamei ni kamei mi ti zauh mak ge. Ravguangc khou mi chammei khan mak ge. Meic gayna ta nzian cham rap rap e. Karamzian hei khaklang tu mak ge twna kumna sa e. Ravguangc ramzian hei mi ti the. Aniu tu kahowlou guaymeipu tei karaeng e. Meicdawmei ta karaeng e. Kakhei lia gay bammei ta aniu guay ta karaeng e. Aniu guay mi tei nzian tang ngam mak ge. Ravguangc thu, thow puni nang zei ta hang ngum bam khwan sini, gun kumna tingphualou tu puni, guang thau twna kamei nzianna kazauhna bam e. Aniu hei ni kaganv khat khou thu, meicsimei sini maansei rui na chanina, maansei ganv khat rui na aniu guay ta latu nuh bam maansei sini ni bam khwan e. Kummei sa Ravguangc thu heikumhmei guay ta aniu guay puanglou o twna kadaeng guang ta kamei rui aniu guay ta nzianna bam e. Ravguangc hei gay e, kalam khou ta kamei aniu guay ta nzianna bam e. Heikumna na Jeremia 31 tuang 3 khou ta hylou e. Ai rui nangniw ta kaganv kathuicna nzian e. Kaganv kathuicna nzian e. I have loved you with an everlasting love. Ai rui nang ta nzianmei hei kaganv kathuic tingsaengzaeng ramzian nzian the. Aniu ramzian hei tu, aniu lwn khat khat lwn how mak ge tei mu dat di hei Ravguangc na kumna gay. Aniu guay kaganv kathuicna kan nzianna bam e. Mi tuang panty luaina bam khou sini aniu guay tuang panty bumna tingsaengzaeng lungc nimei bam tei aniu guay ta nzian tang mana mei nzianna bam ni the. Heikumhmei zaeng khou Ravguangc hei gay e tw tuang e. Ravguangc ramzian hei adih kam khang sarin kum tu cho twmei Ravguangc ramzian ta aniu thay ni the. Ravguangc na aniu guay guang na e. Kumna Ravguangc ramzian na nang ai thay tham khang khou Ravguangc hei gay e twna nang ai sa ni puni e. Ravguangc ni guang bap zauclou, karam gay khou guang bap zauclou twna Sam hymeipu rui sa bam kumna aniu guay na Ravguangc ramzian khou ta, Ravguangc tuang lam khou ta aniu guay kathay khou lana Ravguangc gay e twna sei aniu guay kau pak khang ke nai the. Number one, number two ta rui na kumna bou kan John 3 tuang 17 khou hylou e. John rui hymei 3 tuang 17 khou ta kumna hylou e. Kalam thu Ravguangc rui Kanac Mpouh ta mbaanv khou ndiu guangmei hei mbaanv ta latzan sw khang hamh e, tiki kapaan rui mbaanv ta kanlou khang e. Ravguangc rui na Kanac Mpouh ta mi tuang mbaanv khou ndiu guangmei hei latzan sw khang ra mak ge, kummei sa ke, aniu tuang paap khou tei rui na kanlou khang kamei guang tuang e, ndiu guang tuang e twna sa e. Aniu ti hei Ravguangc rui na gulou guang tuang the. Aniu guay tei kan palou guang tuang the. Kamei rui na ata kan palou bi zaeng khou rui na ai kata gay e twna sa ngam e, asei hei. Ningzau tio, Ravguangc kaina theiclou mak khwan ni tha, aniu maanmei tuang chaeng kapam kazi thay makna tat lana, aniu guay tuang panty khou nungai tuang ariu makna aniu guay mei kuam khou tingsaengzaeng aniu maan kanimei tuang chaengkam khou ta, nang khang akhang asei hei thuak palou dat lana, kabam gay kamei aniu guay khou tiilou bammei Ravguangc hei aniu guay thow rui si e twna sa ngam nina cho. Heikumhmei ram, heikumhmei tuang nzian thuk ta tiu thay pat pw kang khou Ravguangc hei gay e twna aniu guay sa ngam puni e. Mi tuang Bible verse khou hei, Ravguangc hei mbaanv ta latzan sw guang tuang mak ge twna sa e. Nzian guay le, nang ta ata latzan sw e the. Aniu Ravguangc tuang bampaeng hu khou aniu dingchaeng ngam ni tuang mak khe. Aniu hei khuay phukmei sin di the, nkhuaymei sin di the. Aniu guay guang ding da kha, aniu guay khou biumei khat sa mak khe. Aniu guay latzan bampaeng khou ta tei aniu guay fail sw dut kani the. Kumpui zaeng Ravguangc rui na aniu tuang khuay guay ta zauc lana, aniu guay tuang khuay ta punishment ti kamei guang tuang ra mak ge. Mi ta sw khwan ni ta aniu guay thei tut tu the. Heikumna mi kummei guay ta chaklou mak la tiki, mei phaan ta aniu guay khang chaeng lianlou ra khou guang e. Ravguangc hei gay e twmei kabi khou tu the. Atuang ram suan kaguay ta chaklou makna ata kuaklou khang kamei ready sw lana, kakhou guangna ta atuang khuay guay hei kuaklou ra mak, ata ringhmei tuang bam tiiloumei hei, mi ram gay khe aniu tabui hei ram phang nina cho. Nang tuang khuay ta khuaklou, nang ai khat tuang khuaylou lana, tat pui kang khou ama bam mbaanv ziu thay mak ge. Galauna bam khou ai khang khat pu tuang kampei bang siaplou twna, siap kaning kuaylou twna, nkamv pa bang kathei kani the. Kumna mipu tw rui na ata ti hei, nang akhou guang a map nai dam san, ai nang ta patlou tuang e, nang ta chaeng how puni sw puni, jail ti tat puni, mi gay nang ta lau chak lau, jail twmei mpeyna pingmei tuang the. Mipu ta ariu khang ping a, lei, lei, lei ta bam nung the. Mipu zanc san bam sa ai zip dat mak khe. Ping a bam ta ai khat cha mu za mak khe. Kummei kin na khat hei chaeng khou masau phut ta lana kamei hei, atam phutna bai pun the twna ai hei, asuang aduang mana bam ganv khou kamei rui na nui rim rim pana, nang ata ping taanv tho. Nang ramh thay mana talou mak guay ta ai kuaklou the twna sa e. Kumpui ram gay, zu zu tuang de. Hei ti ping lana ai layna ta bammei tei, mipu tw rui na kuaklou the. Kumna rui thu de twna salou pu e. Jail ta nimei tabui bui guay kakhatna bammei guay ta mit suk zuk zu e mi nung ta. Ravguangc ane kum tuang the. Aniu guay tuang khuay hei zu nai bammei guay ta kamei Calvary Cross kai na thaenglou, nang paap apaap ta kuaklou thi de. Nangniw guay tuang paap ta kuaklou thi de twna sei Ravguangc rui declare lou e. Kumna ai ta latzan swmei phaan tei kamei rui akhang chaeng tiilou dat the. Kumpui zaeng ka rui ra, Ravguangc hei gay e twna sei hei, kum ai sa ngamna sa biu e. Meic gayna Ravguangc ni gay e twna aniu guay sa ngam de cho nzian guay le. Kumna kamei hei chaeng e twna sa e, kamei kakhou rui mana baihna chaeng mak khe, kalam kamei rui mana baihna guloumei mak khe, guloumeipu aniu khang guangmei mbaanv khou Jisu Khrista na de. Kummei zaeng Jisu Khrista khou kamei alwmloumei nunc guay ti hei chaeng tiilou dat the, latzan sw dat mak khe. Kummei cha ka latliammei nunc guay, kata lwmlou makmei nunc guay ta tu latzan sw tang the, kaniw tu mei kuam dat kani the twna sa e. Aniu guay lwmloumei nunc guay asei hei, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay thu aniu guay latzan sw dat tu mak khe. Rom 8 tuang 1 ka hylou e, thow puni Jisu Khrista guangmei nunc guay ta tu latzan sw dat mak khe de, nangniw guay ta tu condemn sw dat mak khe, twna sa e. Nzian guay le, aniu guay Khrista khou bam lana, Khrista rui latzan sw dat makmei pumc sw lana aniu guay lungcna bam the. Heikumna bammei ta sei hei Jisu Khrista hei gay e, Ravguangc hei gay e, gaychang e twna aniu guay kauc pa ngam mana bammei thei aniu guay suai the. Kummei zaeng khou rui na aniu guay khang talou kamei tuang guay na makum dat lana kamei hei gaychang ding e twmei ta aniu guay asei hei Psalms 34 tuang 8 ka hyloumei kumna aniu guay guang ngam bap zauc khou, Ravguangc ram gay tiki aniu guay guang bap zauc khou twmei meic gayna kariaklou nimei tuang the. Nzianmei guay le, Jisu hei gay e twmei nang ai sa ngam de cho, nzian guay le. Kamei hei gay e twna ai sa ngam mak ge tei thu, asei hei kamei tei guang thay di khang karam khou, kamei tei nang ai thay pui ganv khou, karam gay twna baplou pui ganv khou, aniu guay kamei ta si e ta sa zan twna gay, kamei hei gay cham nge, Ravguangc hei gay cham nge. Tabui sw zaeng Ravguangc hei gay e twna ai sa tuang cho? Kalam kiu thu, Jisu Khrista aniu guay ta nzian e. Charynna aniu guay ta nzian e. Ata nzianmei ramzian hei, salang bammei ramzian nzian e. Nzianmei guay le nang ta ni nzianna bam e. Kummei zaeng Ravguangc ramzian ta aniu guay thay guang kamei hei gay e twna aniu guay sa ngam puni. Nkhap liangmei khou, kamei hei tabui sw zaeng khou ruina gay e tw tuang cho tw pui ganv khou, nzianmei guay le, nang ai thei nimei bam khou, kamei ruina akhang theiclou the. Akhang ruina kamei theiclou the, nang khang ruina theiclou the. Nang ai mana mak khe, kamei theina ringcthau nameipu the. Heikumna ai ringhmei kumna nangniw na ringc puni the, ta ringc bam aniu guay tiilou the. Aniu guay ta latzan sw dat mak khe, kummei sa kha aniu guay ringc bam tiilouna, aniu guay le kana swna aniu guay ta tingsaengzaeng lungc cham khang kamei rui bam tiilou dat the. Kum zaeng Ravguangc hei gay e ta aniu guay sa. Ravguangc hei gay e ta aniu guay sa mak ge nai e. Nzian guay le, chuloumei guay, Ravguangc tuang suaihiam daihmei khatni padikmei tiiloumei sw puni tho. Amen.